Аԥсны Аиааира иахьыԥшымра 27 шықәса ахыҵра аламҭалаз Аҭараа рҵеицәа ирызкыз абаҟа аартын. Уи алахәын Очамчыра араион ахадара, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭаацәа, аибашьра аветеранцәа, ақыҭа ауааԥсыра. Имҩаԥысуеит аҭоурыхҵак ду змоу аус, иаартхоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1992–93 шықәсқәа рзы иҟаз Аҭараа ҳҵеицәа, агәымшәақәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟеи, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыла мыцхә иргәаҟны зыԥсҭазаара иалхыз аҭынчуаа рбаҟеи, ашәарҭа ианҭагылоз ацхыраара ҳәа иаҳзааиуаз Аҭара аиқәырхара азыҳәан, Аҭара зхы ақәызҵаз, егьырҭ абаталионқәа рҟынтә иааины иҳацхраан Аҭара зхы ақәызҵаз рбаҟеи, 1941–1945 шықәса рзын Аҭараа ҳҵеицәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа аиҭашьақәыргылареи иазку амитинг азын абра ҳаиқәшәеит. Хацәнамырха аӷа иҿагылаз аибашьцәа гәымшәақәа ргәалашәара иазку абаҟаҿы иаркын ацәашьқәа, ишьҭаҵан ашәҭқәа. Ҩеибашьрак раан иҭахаз Аҭараа рҵеицәа ргәалашәара иазку абаҟа аартраҿы иқәгылоз иазгәарҭеит урҭ ихьанҭаз ахҭысқәа ирыцыз ахьаа иахьагьы еицакрада ишаанхо. Иҭахон ҳаҷкәынцәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ирбылуан аҩнқәа, абомбақәа аларыжьуан ақыҭа, иршьуан аҭынч уааԥсыра. Абас абомбақәа анкарыжьуаз амшқәа руакы, азы иԥыххаас иқәырҵеит Аҭара агәаны игылаз ҳкультуратә хан, иахьагь ашәарҭадара ду зыцны игылоу. Иблын иԥҽын 92 ҩны. 32-ҩык аҭынч уааԥсыра аҳәсеи абыргцәеи гыгшәыгҵас ишьын, иблын. Аха ргәы мҭрысит ҳаибашьцәа агәаҟра аҿаԥхьа, Хацәнамырха иқәԥон. Аӷа инапаҵаҟа иҟан Аҭара лбаатәи ахәҭа, аҳаблақәа, Набжьоу, Адлеиа рҳабла, Бигәаа рхәы, Нахәырзоу ахәы аҩыҵеи, Аҭырбеи ҳәсҭа амҩаду иаԥныз. Иахьатәи амш ари гәырӷьара мшуп, џьара ухәыцуазар, џьара ухәыцуазар, угәы зырҵәуо усуп. Ирацәаны аибашьцәа ҳаҷкәынцәа ҭахеит, рыԥсы сакәыхшоуп зегьы. Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдныҳәалоз аиааира мш. Уаҳа анцәа иҟаумҵан Аԥсны абаҟақәа аадыртуа рыхшара рзыҳәан. Ҳмилаҭ рзы иԥшьоу аиааира амш ныҳәа зегьы ирыдныҳәало амитинг алахәылацәа иазгәарҭеит аԥсадгьыл ақәылаҩ иҟынтәи ахьчараан иҭахаз аибашьцәа наунагӡа хашҭра шрықәым. Сыуацәа, сҩызцәа гәакьацәа абри ақыҭаҿы инхоит. Абраҟа дҭахоит Какалиа Иура Ҷыҷыкәа-иԥа, аибашьра анцоз иахьа ааԥхьара ҳарҭан дҳааит, иаҳәшьа дыҟоуп ара, иԥшәма ԥҳәыс Заира Воз-ԥҳа, иҷкәынцәа ҩыџьа, имаҭацәа хҩык. Аҭара ақыҭа атәы ануҳәо, ҭынч, ҿымҭӡакәаны ухәыцны уцәажәароуп. Уаҩ кьаҳәк ҳара дҳақәымшәац, ҳара ҳабацәагь дрықәымшәац ари ақыҭа иалҵыз. Заканбеи Маршьан иӡбахә зныкымкәа-ҩынтәымкәан абраҟа ирҳәеит, иареи сареи ҳаибадыруеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, даараӡа иҵаулаз, идуз, ипатриот дуӡӡаз хаҵан дыҟан. Убыс ирацәаҩны сҩызцәа Аҭараа аҭахоит. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иааз аибашьцәагьы. Дара Аԥсны иазеиӷьаршьеит аҭынч ԥсҭазаареи аизҳазыӷьареи. Разрешите от всех адыгов, проживающих сегодня в Абхазии, поздравить вас с великим праздником, наступающим Днём Победы. Дай Бог, чтобы в истории абхазского народа этот праздник, символизирующий победу, свободу и независимость абхазского народа, его процветание, его надежды на будущее, чтобы они с этим праздником сбылись, и чтобы такие события в истории абхазского народа больше никогда не повторялись. Благодаря мужеству, только мужеству и стойкости, сплочённости, мудрости великого сына абхазского народа Владислава Георгиевича абхазский народ одержал победу, построил своё государство и определил своё будущее. Но нельзя не отметить помощь, которую оказали сыновья и дочери северокавказских народов, начиная с Великого Дагестана, Чечни, Северной и Южной Осетии, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, исторической Кабарды, молодая Республика Адыгея, шапсуги, причерноморские адыги. Они прислали своих сыновей из мирных республик на эту битву, чтобы стать рядом с вами плечом к плечу. Ари абаҟа аартразы аусурақәа цон мызқәак ирылагӡаны, ацхыраара ҟазҵазгьы маҷҩым. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ақыҭа иалҵыз еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, атәыла анапхгара уҳәа ари аус зыбжьы ақәзыргаз рацәаҩуп. Ҳаҷкәынцәа рыхьӡ казмыршәо ҳәа абаҟа иҳамаз усҟан, зегь раԥхьа ҳаццакны, ирласны иаҳҵап ҳәа иааҳҵаз акәын, аха нас аамҭа анца, иара ахаҭа ҳаҷкәынцәа рџьабаа унамырбо иҟалеит. Абри ргәы иҵхоз аҷкәынцәа аибашьцәа сышықәса ҳалацәажәон, абри рџьабаа змырӡыша баҟак еиҿаҳкаароуп, иаҳҵароуп ҳәа абри аҩыза аус шьҭырхит абра аҷкәынцәа еизаны. Иҭабуп идуӡӡан абри ҳзаашәҵаз. Анцәа аманшәалара шәиҭааит, ишәыцхраазгьы зегьы дара рымшра шәзынхааит, са сбацымбеит, абзиараз шәеибабалааит зегьы. Еиҵагылоу аҿар аибашьра атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аиааира, аиааира, аиааира гатәуп, аӷа хәымга аиааира аҵыхәа ԥҵәатәуп, ара дадара ар ицатәуп, аԥсуа ҳәынҭқарра аҳәаа рҽатәуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз, аиааира агара зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.